Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo no tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube na. Well, qhia rau nej hais tias 11 hlis ntuj hnub vas thib 12 no thaum tas lees no ces npaj no nej twb pom hais tias cov xab phas phub thees nyob hauv xab phas qis mus rau tim Washington mus tsa tes pom zoo hais tias lawv tso cai rau President Trump lawv muaj nyiaj siv. Ces lawv qab ntawm cov xab phas phub thees nyob rau hauv xab phas qis tsa tes pom zoo li no tag lawm ces kuj ua rau President Trump kuj tau muab cov no coj los xis thiab coj los phaj lawm na. Ces txhais li cas? Txhais hais tias ua txog rau hnub Friday, hnub no yog Wednesday, Tuesday, vas thib 12 yog ua Wednesday na, ces Thursday tag kis ib hnub, ces nag kis ces government yuav tsum up and running, txhais tau tias lawv rov qab ua laj ua kam li qub na. Ces yog li ntawd vas xaum vas as thiv no no ces lav thab npas Amelikas thiab peb qhov kev ya dav hlau yuav tsum ok raws li lawv cov tshav dav hlau thiab cov npaum li xav ya dav hlau hais mas lawv hais tias lawv ready no na, lawv tias phom no, tsuas yog hais tias President Trump thiab xis cov no lawm no ces thiab tso cai rau lawv ya ces lawv rov qab tias phom lawv los ya lawv cov dav hlau raws li schedule, yog tias koj thiab kuv wb yuav mus qhov twg los qhov twg los kom nws ok no na. Ok, ces yog ntawd kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej, ces yog li ntawd nyob ntawm President Trump tiag tug, ces li kuv hais ntawd the White House vow to sign the bill ces nws sign tas na. Ces yog li ntawd government shutdown is ending, txhais tau tias lav thab npas ces tag lawm. Ces npaj no Trump administration thiab lawv cov law maker no lawv ok, lawv rov qab los nyob the same page. Ces yog li no qhov no yuav zoo mus txog ntua rau lub ib hlis ntuj, pib lub ib hlis ntuj ntawd rov tod ces mam rov qab sib tham dua hais tias yuav siv li cas. Npaj no cov uas khoom kas li SNAP li food stamp ntawd ces nws kav thawm xyoo na, nws kuj tsis raug renew nyob rau lub ib hlis ntuj lawm es kuv tham li no rau nej. Ces qhov no yog ib qho zoo os tseem ceeb na. Qhov number 2 no tham me ntsis hais tias hais txog ntawm Amelikas thiab Suav na npaj no. mas lawv sau hais tias US China trade na peb yog. No mas hais li ces nws los mus poob kiag rau ib ton uas tsis tshua easy lawm no na. Ton no mas hais tias qhov hais tias cov cas thiaj li tsis ngaij li qub lawm no mas lawv hais tias yuav tsum muaj neeg txiav txim siab lawm no na, rau qhov lawv qhov hais tias yog ua cas thiaj yuav txiav txim siab no mas lawv muaj ib ton no na, lawv hu ua export control. Tab sis mas tsis yog hais tias khoo cov khoom xa tawm xwb, lawv muaj ib lo lus hu ua value added no na. Txhais tau tias yam khoom ntawd ntaus nqi li cas no as. Ces yog vim li ntawd no ces qhov no thiaj yog ib qho yuav nyuaj no na rau txoj kev ua lag luam nrog Suav no. Mas raws li hais no ces tam sim no qhov no yog qhov uas tam sim no nyuaj lawm no. Es peb mam ntsia seb lawv ua li cas rau qhov cov no mas muaj tej yam li uas hlau nplaum no ces nws exempt, tab sis tsis yog hlau nplaum no ces txhais tau hais tias daig na, ok. Number peb no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab uas Russia. Hais txog ntawm Amelikas thiab Russia no mas kuv kuj tham rau nej raws li uas BBC sau na. Mas BBC sau no mas lawv sau hais tias lub teb chaws Serbia ntawd mas lawv kuj tuaj yuav cov roj thiab yuav uas yuav Russia cov roj no mas coj mus siv no. Ces npaj no Serbia mas nws muaj lub npaum li xav lab thab npas uas tuaj yuav roj ncaj nraim pem Russia coj mus lim ces coj mus siv rau nws cov neeg no na. Tab sis mas tam sim no Amelikas mus khob nws qhov rooj ces Amelikas hais rau nws hais tias yub yub nre nre nre, peb sanction Russia lawm no na, yog koj tuaj yuav cov no ces peb yuav rau txim rau koj tib yam thiab no na. Ces yog vim li ntawd no ces Serbia thiaj li tau rov qab los nres me ntsis. Ces Serbia nug no ces Amelikas tias ua peb thiab Russia tseem muaj teeb meem hais rau qhov Russia mus ua rog nyob rau hauv Ukraine ces peb hais tsis tau li no ces tam sim no no ces nws hais tias yog hais tias Russia no xa rau koj na, Russia xa roj thiab xa riam phom mos txwv mus rau koj tib si mas tsis tau no ces Serbia tseem tab tom los mus nres rau qhov tam sim no mas lawv hais tias Serbia qhov energy sector no mas rely on Russia supply no. Ces yog vim li ntawd no ces tam sim no Amelikas mus tsuam tshuam qhov no lawm es peb mam ntsia seb ho mus tau li cas. Number plaub no tham me ntsis hais txog ntawm uas Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no ces President Trump kuj xav tso nws tus phooj ywg kawg nkaus na. Nws tus phooj ywg no mas yog yawg Benjamin Netanyahu nyob rau hauv Israel. Yawg Netanyahu no mas yog Israel tus Prime Minister os. Ces hais li ntawd no ces lawv sau li no na, tam sim no na lawv sau hais tias President Trump formally asked Israeli President Isaac Herzog to pardon Benjamin Netanyahu after the Gaza truce. Txhais tau hais tias President Trump no tau thov formal no mas แบบเป็นทางการ lawm na, mus rau hauv Israel tus President nws yog no lub npe mas hu Isaac no, ho nws lub last name mas hu Hogan no na. Ces npaj no kom nws zam txim rau yawg Benjamin Netanyahu no, lawv qab ntawm qhov hais tias lawv muaj kam yut nyees nyob rau hauv no, hais tias lawv muaj kam yut nyees nyob rau hauv Gaza ntawd na. Ces npaj no nws kuj los piav me ntsis hais tias cov uas corruption no, nws hais tias all corruption charge against Netanyahu no mas yuav tsum justify. Txhais tau tias Trump hais rau yawg uas Isaac hais tias cov uas kas xauj laj npas luam es sawv daws muab tsub txim rau Netanyahu no mas lo lus tias justify no mas zam txim tau rau na yawg no na. Ces zam txim tau rau no na. Ces yog li ntawd mas cia saib uas qhov formal no, thov qhov kev thov เป็นทางการ ntawm President Trump no ho yuav mus zoo li cas rau ntawm yawg Isaac Herzog, ok. Yog hais tias, nej kuv tham rau nej os, yog hais tias Israel yeej yog ib lub lav 51 rau hauv Amelikas li peb xav no ces, yeah, Trump yeej xaj tau Israel tus governor ntawd ua tau txoj hauj lwm no rau Netanyahu na. Ok, rov qab los tham me ntsis txog number 5 na, number 5 no mas tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas lawv kuj tham li no lawm hais tias uas no Ukraine tus foreign minister nws kuj mus koom koom pas xum nyob rau hauv G7 na. Ces lawv cov teb chaws G7 no mas lub vas nas this no lawv sib ntsib nyob rau pem Canada os. Ces yog li ntawd no ces lawv kuj sau los tham nrog Ukraine tus foreign minister thiab. Ces yog no mas nws kuj tau los mus thov kev pab na, thov kev pab kom lawv sawv daws ho pab nws thiab tsis hais riam phom mos txwv nyiaj txiag, rau qhov lub caij ntuj no no ces Russia pheej tua lawv cov energy grid no mas txhais tau tias cov chaw uas cais fais fab pom ua fais fab rau lawv siv pom dhau li ntawd lawv tej chaw ntim roj cia tseg rau lawv tau siv rau lub caij ntuj no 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 na. Ces yog vim li ntawd no ces peb Amelikas no mas yawg Marco Rubio kuj mus rau pem thiab no. Ces yog li ntawd ces lawv kuj muab cov no coj los xab nawm tham rau pem. Kuj tsis tau muaj leej twg cog lus li cas rau Ukraine, tab sis mas lawv kuj yeej tau tsav ib lub koom pas xum phij xej nrog nws no na. Number 6 no tham me ntsis Amelikas thiab Canada. Hais txog ntawm Amelikas thiab Canada no mas kuv tham rau nej raws li CBC na, Canada Broadcasting Company, lawv muab sau tawm no, lawv yog corporation, lawv muab sau tawm na. Mas lawv sau hais tias US na, US tourist, cov tourism na, kas thoob thiauj ntawm Amelikas na, face about 6 billion shortfall. Rau qhov 6 billion no yog 6,000 lab no, rau qhov cov neeg Canada xaiv nyob pem tsev es lawv xaiv tsis tuaj vacation rau nram Amelikas teb no no los mas. Mas lawv hais tias lub caij ntuj no mas cov neeg Canadian no mas lawv nyiam tuaj mus ua si nyob rau nram Florida, rau qhov cov huab cua nrad zoo thiab muab xum rau lawv. Tiam sis txij li President Trump los ua president no thiab, lawv ho hnov tej npa nham tej se tej no thiab, ces ua rau lawv cov neeg Canada no hu xwv tsis poj phais thiab lawv txiav txim siab nyob pem tsev xwb no. Mas qhov nyob hauv tsev no mas lawv yeej hais tias lawv stay home no ntag lauj, lawv yeej hais meej meej li ntawd thiab. Number 7 na, number 7 no mas tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Mexico. Hais txog Amelikas thiab Mexico no mas lawv kuj los tham me ntsis hais tias lawv cov uas nom tswv phua phas lub uas zaub mov noj los yog lawv hu agri-food no na, lawv kuj tau los mus sib tham hais txog ntawm kev sib ua lag luam sib pauv. Es hais txog lub khoom noj dawb xab phob zaub mov noj ua tom liaj teb los na. Ces hais li ces Amelikas thiab Mexico cov nom tswv no los zaum mas lawv muaj qhov hu ua round table discussion, sib tham xwb saib Mexico ho xav tau dab tsi dab tsi ntawm Amelikas, Amelikas xav tau dab tsi dab tsi nram Mexico tuaj. Ces cov no hais li ces yog lawv tham haum no ces lawv mam sib pauv ib yam zuj zus na. Es koj yam los tuaj pem no ces peb nce se xum, peb yam los tuaj ntawm koj ces nej nce se xum no na. Qhov no ces ntse thiab tsis ntse mas qhov no ces yog kiag Hmoob zaj dab neeg uas dab tsi tsov thiab plis ntag na, kuv xav nkawd faib nqaij ntag na kuv ntsia. Rau qhov yus lub teb chaws tham mab dab, yus lub teb chaws doib phav thab nas zoo npaum Amelikas, mus rau Mev ces Mev yeej tsis muaj ntau yam uas Mev xav tau pem no na. Mev li ces peb tsuas ib nram Mev tuaj rau pem kuv no kuv xav tau ces yog qos ntoo, ok, avocado. Ces npaj no cov uas taub thaj, Tej yam li kuv hais no los yog txiv uas mab kham, txiv maj muab, kuv yuav tej no nram Mev, ces xav tau pem no mus xav tau tsheb tau khoob cov ua liaj ua teb tiag lauj. Ces Mev cov me me yuav cas pauv tau Amelikas cov na, Mev cov ntaus nqi li qaib thiab qe thiab os xwb na. Amelikas cov ntaus nqi no yog nyuj twm thiab ntxhw xwb na. Round table discussion tsis benefit Mev, tab sis mas Zab thiab lawv ua lag luam ces yeej zoo no. Number 8, number 8 no mas tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Iran na. Hais txog ntawm Amelikas thiab Iran no ces lawv kuj los piav me ntsis li no na, Iran kuj los hais tias ua, tam sim no mas Amelikas yeej muaj ua lak tham zoo zoo hais tias Iran rov qab los phav thab nas nws cov pramanu no, lawv qab ntawm qhov Amelikas lawv tua tau 12 hnub ntawd mas los txog rau hnub no no mas Iran no yeej muaj khuam xam maj phav thab nas tau nws cov coj luaj rim phom mus txwv ntawd zoo tshaj qhov qub thiab no, rau qhov hais tias lawv kuj tau kev pab los ntawm Suav, ntawm Russia ne piag. Ces yog li no no ces lawv kuj muaj cov no zoo tshaj qub lawm no. Number 9, tham me ntsis txog Amelikas mus rau nram Venezuela. Amelikas mus rau nram Venezuela mas Amelikas xa peb lub nkoj ua rog loj uas USS Gerald Ford mus rau nrad thiab nws khab nab cov nkoj no muaj nkoj tes tam na. Thaum ib lub dav hlau, ib lub nkoj uas muaj thauj dav hlau ya tau tsaws tau ntawd mas nws mus mas yeej muaj ib lub ob lub nkoj mus qab thu dej ib lub ua ntej ib lub lawv qab no na. Ces yog li ntawd cov ntawd muaj pramanu tib si nyob hauv no. Ces hnov tias Amelikas mus coob coob rau nrad li ntawd lawm no ces yawg uas nim no Maduro na, yawg Maduro nyob rau nram Venezuela kuj cav fwv txhob nws cov tub rog los sib tua ua exercise tos Amelikas no na. Ces nws cov tub rog uas nws tsa los fwv txhob sib tua no ces tsis tsawg na, 200 phav tus na. 200 phav tus kiag coj los fwv txhob sib tua tos Amelikas no na. Ces yog li ntawd no ces tam sim no mas Suav kuj phua pha rau hauv Venezuela lawm, uas Russia kuj tuaj phua pha ntxig ceg rau hauv lawm. Ces npaj no President Trump tseem siv cov tactic thaum 1980 thiab tseem los mus hais txog Amelikas qhov Monroe Doctrine. Ces lawv zoo nkaus li lawv cia li nkag rau hauv lawm a, thaum tus dev ntawd nws tso zis no mas dev tsuas txuas tau zis rau tod xwb, tab sis mas zoo nkaus li Suav thiab Russia nkawd nkag ze tshaj ntawm qhov uas dev niag zis mus tod na. Ces peb mam ntsia saib ua cas, rau qhov tias lawv mus txog hauv lawv teeb coj luaj tuaj ua zoo ua phem tseem muaj lub puav ya tuaj txog Amelikas thiab os. Ok. Ces number 10, number 10 no mas nyob rau tim tsev uas nim no xab phas qis ntawd ces lawv cov Democrat thiab Republican los tsa tes pom zoo ces txhais tau hais tias cov muaj ob tug Republican pov npav naus tab sis cov Democrat kuj pab thiab ces lawv kuj phaj lawm na. Ok. Ces yog li ntawd no ces peb nyob rau lwm vas thiv xwb ces peb hnub Monday yuav los no xwb ces xav tias lawv thaj npam mus raws phem no tsis muaj dab tsi muaj teeb meem lawm no. Number 11 na, number 11 no mas lawv kuj tham me ntsis li no na, los txog rau ntawm xyoo 2025 no mas Amelikas cov uas tub rog uas mus yaum peb tej neeg hias kawm ntawv nyob tom high school tej ntawd los koom ua tub rog rau Amelikas na, mas lawv kuj hais tias tus number nce no na, nce no mas raws li kuv mus nyeem mas lawv hais tias txij xyoo 2022 los txog ntua rau 2024 ntawd mas cov uas thiab thib yog ib vas thiv twg no Amelikas yuav xa li 30 tus neeg mus rau tod lawv coj mus fwv ua thab ham mas nyuam qhuav xa tau 20 tus xwb, qhaj 10 tus li no na. Tab sis 2025 no los mus mas lub hom phiaj yog 30 ces txawm tau 30 tus ntag, 40 yog 60 ces txawm tau 60 tus ntag no na. Mas lawv kuj hais tias qhov uas turnout no mas yog ib qho zoo, thiab tam sim no mas Yav tas los mus mas cov nkag mus ua uas thab ham hav dej los yog lawv hu Navy thiab Army los yog Coast Guard no mas tsawg. Cov coob ntawm 2022 los mus no mas cov coob mas yog cov yuav mus ua Air Force thiab Space Force xwb no na. Tab sis tam sim no mas cov neeg no ho nkag coob ces cov mus ua Navy los coob, cov mus ua Army los coob, cov mus ua cov thab ham es lawv hu Coast Guard no xwb los coob kawg lawm no na. Ces cov nkauj los yeej mij tag tib si lawm no lauj. Ces yog muab tham li ntawd no ces peb teb chaws Amelikas no mas nws yeej tseem tsis tau keej thab ham no, tseem yog all volunteer force xwb na. Ces txhais tau hais tias peb cov tub rog hnub no mas tsis tau keej na, tsis tau, peb yeej nyias muaj nyias number. Rau qhov tias thaum cov me nyuam tub nyob rau Amelikas teb no hnub nyoog 18 xyoo lawv yuav thov nyiaj los kawm ntawv ces lawv yeej tau mus register for selected service, ces lawv yeej laib ib tug number na. Tab sis Amelikas tsis ua rog, yog Amelikas tsis hu raws tus number ntawd, Amelikas cia peb cov tub rog no ces yog cov neeg a xa xa mas mus ua mas thiaj mus xwb na. Es kuv muab tham li no rau nej, nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua tag kis os. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.